wetin God says, if not, I for beat you, beat untouchable. The painful thing about this, and I'll keep saying, is that none of you are married. You are not married to me. You came, you dragged me, you beat me, you lay your hands on me. I have said it and I'm going to say it again. I am just start. This is just the beginning. This is just the beginning. I never even start. Alex, you don dey sweat. I never even touch you. Talk less of you don dey sweat. If I come touch you, how far? How you wan take do am? How you wan take do am? That means fire go dey comot for your body. If any man, you're not even ashamed of yourself. You're not even ashamed of yourself. I been dey respect you, but that respect, I don lose am since. Ah, no, no. I no respect you again. Because if you have sense, if say you get sense, normal, eh? You for know how to, you know, arrange and settle things. You don dey this house now for how many days now? You never see one thing settle. You know the luck wey you get, say you no dey house when untouchable come. Na wetin God says, if not, I for beat you, beat untouchable. Na wetin save you? You just useless. You just dey shameless. You are not even ashamed of yourself. Elder brother tó lọ́pọlọ, elder brother many when when uche. You're not ashamed. If you many frustrated and useless human being. I be talk say I no go insult you, normal. But you see now, you don't even give me the morale to insult you. Who you be? No, who, you first pour me water, I no talk. You push me, I no talk. In short, you beat me. You beat me, which you don't have the right. You are untouchable. The right and the audacity. I don't know who is giving people the infantry to lay your hands on me. If people are not married to me, now I can sue you for this. You know say I fit sue now for this matter. If I get all the money for this life, I go sue you. You are untouchable. That one come. I no even blame una. I no blame una na. Who I blame? No be lemon wey give una power. You are not married to me. You came. You dragged me. You beat me. You lay your hands on me. People came to, you no tell me say na war una carry for you. No wahala. You see, I just told you people have not started. Shebi una go, una wan come settle, una go dey come dey settle. Me, man no go come give una rest. Me, I no go give una rest because you people do. I don't know what you people are coming here to do. The only rubbish people come to say is, take rent house for Joy. Are you guys mad? Are you okay? Era na pono. No, era na pono. What is your problem? What is your stress? The painful thing about this, and I will keep saying, is that none of you are married. Shameless people. From wise one wey be like wetin I no know, Amueba, down to the King Famous, down to Untouchable, down to, see, all of you are not married. Even the useless Alex, the stupid Alex, you are not even married. You are not even, you, shame no even dey catch yourself. Say you live your stupid empty life and your single life. Come your brother house. You dey chop the food, our food dey go. You dey drink our water. You dey bathe with our water. You still dey get mouth. You just have to be thankful that I have a good heart and a good soul. If not, I'll pour pepper for that your water wey you wan stay bathe. Ewogo of Fubuyamu. Shebi you want to come and settle. You never reach time for you to go your house, abi? No, you never reach. You never reach. Instead of you to settle, you are putting fire. Ewo be elder brother. Instead of you to settle, you are putting fire. Is that how to settle? No, is that how to settle? The next thing you want to do is come and beat me. Makachukwu, if say you touch me, if say you touch me, I for use blow scatter your teeth. If say you touch me, I for use blow scatter your teeth. That one wey I don touch even as I for use blow gbawa gị ọnụ. M ga-eji ọkpọ gbawa gị ọnụ one. I will use blow and scatter your teeth. One teeth will not remain. One will not remain. Dem dey tell you say, Mary, hey, tell you say make dem leave us, make we fight. If I no beat you, beat you, maybe say na bone remain. Know say my name no be Joy. That time you go know say I get one bone. That time you go know say I get one bone. You for touch me, say you be man, you for touch me. Shebi you, no, I cannot say you don't want to touch me because you are respecting. You are not respecting anybody o, because you've beat me before. You've poured water, you've pushed me, so you are not respecting anybody. You could have touched me if you know say dem born you well. You could have just touched me small. If I no go use blow scatter your teeth. You carry head like wetin I no know. Okpo, come, come, come. I am 30. People like you will not even know how to arrange their home. People like you, Alex, you cannot even be able to arrange your home. Untouchable sef come say, I cannot marry someone. Who dey ask una make una marry person wey be like me? No, who is asking you people to marry someone like me? Do you know who I am? If you even see person like me, you get luck, but you no go fit see. You know why? You know why? Because I am cost and I'm price. I know my worth. You go only see person wey even worst. You know why I say worst? Person wey worst, like me, pass Mary. Na you now go see, or make person wey be like me, na una go see. I invite people like Mary to you people, not people like me. You know why? Because you don't know my worth. If you know my worth, you go dey praise God. I wan even take my, you know my, you fit pay my bride price. Na the fear of bride price make Lemon no do everything, do court wedding join. Na the fear of the fear. The only money wey pay for bride price, like, him body collect and say, "Yes, I know wetin I do." Na that fear make I no do wedding. Na that fear, I no be ofe mmanụ ndị Yoruba wey una go put 20 naira, that one una don marry am. How much be your bride price? Don sọ pé, "I will return the money for you. I will do sign paper." They use 20 naira and marry you. You want them to sign paper, to sign divorce paper, so they can collect millions. Olè ajíbólé. Ask Lemon when he paid bride price. You know, she said even the video and the this thing, the smile not too, his teeth not too shine. Himself know my worth. Only the bride price wey he pay for my head, eh? You go do court, do everything join. You go do everything join. You go even still add extra for you to see say you get weight. And you are comparing me and you. The fear of a bride price is the beginning of wedding and court wedding. You never fit buy ordinary wedding gown. Like, let's go and price the wedding gown. I show you picture, you fear. Ah, babe, even the bride price money big pass wedding gown. You no know? I no be like me wey dey sew Benigoro give. I am not, I know my worth, so you cannot belittle me. You can never belittle me. You can never. His family wanted this wedding. His family wanted it. They wanted it. Ask am why he no do am. Okay, you want to marry me like Mary? You think I be 20 naira? They no dey pay 20 naira for my head. They don't pay. They pay millions. You know say if you don drop like plenty million, your body go collect am. Even if you no go shake, at least you go. That kind one, they go dey lock me if you dey go out. Anything wey they do, you go dey lock me put inside house. Na why you dey fear? Because you know say if you marry me, be like say you don buy person. So people that are here ranting, you know how much bride price. If I tell you how much bride price you pay, eh, this internet go shake. If you know say, if you want even go, go and ask. I don't even need to explain. Go and ask. You know what he pay? Wetin he pay? Eh? If you use am, you no even fit use am sef. Just add the thing wey just make e comot 20,000. E don use am do all the thing wey do for me head. The 20,000 na just to just use take give them, make dem take buy drink. The 20 naira na the one wey dem take marry her. Ask Lemon how much is he marry me. When I wan go that time, he said, you know why he did not let me to go? It's because he felt the money. He know say, ah, that money. You see, na see three tuber of yam, that dey say three tuber of yam. Igbo people, we don't make mouth. Ask am how much e drop.